Sì Mentre che stiamo mangiando Oh! Ah, guarda tu stavi Mi vuoi seguire, mi metti la cammessa Certo? Voi? Già sta registrando? Mamma, adesso... Due minuti che siamo qua, due minuti I pechini, andati qua, andati qua E' un po' di buca Il buca Il buca O di buca, guardate Ecco Alla ronde, ci siamo a fare avvenuto Alla ronde Ecco Ecco C'è qua, con una cosa che c'è più buona Mamma, ma non ho ragione Ma dai chissò Ma dai chissò Da chi so Ora il ketchup Questo? Ma che schifo? Quando ne mangiate tu? Adesso mi vado a fare il terzo Buon anno Tutto